Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na aa nĩ katĩ ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga, Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Ngwatanĩo ya ũlei kũtwaĩĩsya ndambũka Masakũ mayĩvĩta kũtw'ĩkĩthya Ruto one term. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Lakini ule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo. Ũlei kumanĩa ũteti wa mbũlĩli, measya serikali nĩyo ĩkwĩva mbũlĩli kũũmĩsya atongoi ma ũlei. Wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki, mimi nawaambia, tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono. President Ruto kũweta Gachagua nĩ mũkavila mũnene vyũ na kana nde na agenda ũtee ya Akenya. Mũsumbĩ witũ, Mheshimiwa William Ruto mũvea, nũndũ wiki syĩ vu ĩtina tũnaĩ nake State House, na atwatha kana nũkũtũnenga lami wa mbee kũu kwitũ Kibwezi East. Na ekali ma Kibwezi East kwĩkwatĩw'a kũkwata lelũ wa mbee wa lami wa kuma Machinery Kyũmanĩ kũthi Kyanginywa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathingĩlĩĩla kana no menũkasya President Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. We nũkwĩtĩkĩlana namo? Atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa ndambũka yoo Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathingĩlĩĩla kana no menũkasya Ruto 2027. We nũkwĩtĩkĩlana namo? Twosa maũsũngĩo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatwaĩĩsya ndambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Masakũ, ĩvo Matuu, Masinga, Mwala, Kangundo na Masakũ, vala makosoa vanene ũtongoi wa serikali ya oyu kwa maũndũ ala mekũelesya ta maendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmenda ene nthĩ masakũe atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper na kũendeea na kũmũkwata mbau mũtongoi wa Wiper nĩ kana kũmwĩnũkya President Ruto nyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yambĩĩisye Masinga na kũka ũthelela vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Hapa ni one term. Atongoi aa evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na Fred Matiang'i, nĩmakosoa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kĩla maweta ta ũtwaĩĩsye ũtongoi ũndũ vataĩlĩte. Hatutakubali jamaa azunguke akisema anaunganisha Kenya. Nataka nimwambie William Ruto, huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga, Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Wangapi wanasema jamaa ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawasawa. Tunataka tukuambie, ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nĩ kwonany'a solidarity ĩla mwonany'a vava, na kwony'a His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ithyĩ ta kaunti ya Masakũ tĩneena na wasya wĩva? Tũiũneena na wasya ũmwe, tĩneena. twelekele va. Nĩmũmbelewa? Aĩ mũsumbĩ ũla wũkĩte nũũngye va. Nĩmũmwene inyuĩ? Nĩmũmwene? Wongi nĩmaendeea na kwĩkĩsya ndeto nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, vala mamĩkosoa kwondũ wa kwĩtha maiweta te kwenda kwĩthĩwa na ũsakũani ũte na umĩlu na ũtheu. Mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha, watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, twataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. It's only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean, tell us how safe is our data, because hiyo data ndio imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero. Our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo, wenye wana run kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC. Maneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, vala angĩ maendeea na ũthĩngĩla vata wa ũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper na kũmũkwata mbau mũtongoi ũsu wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tũũngamee na kyama kitũ kya Wiper, na tũi support anene aa onthe, na tũimea wakubwa wetu lazima mshikane, mtembee pamoja, ndio tuweze kuokoa hii Kenya. Wakati wa kuokoa Kenya umefanya nini? Si umefika? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwaendeea kũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP ũla nĩ Rigathi Gachagua, aimweta ta mũkavila mũnene vyũ na ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ ateo kumya ũneeni wa kũmany'a ene nthĩ na kwothotheea nduthi. Aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa mĩlati ya kĩmaendeeo wĩvo mũlati wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki wa Voi nginya Taveta, na ũla wakwamie mwakanĩ wa 1995, President William Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea kũmathũkũma ene nthĩ ate kũtũngwa ĩtina nĩ ũneeni wa avinzani make. Angelina Mose na livoti ĩsu. Msau, mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Msau, nione. President William Ruto aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta nũendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, wemũweta ta mũkavila mũnene na ũte na agenda kũla kwĩ Akenya. Ruto aiweta kana ũneeni wake yĩvikĩĩe kũmũtũnga ĩtina nzikaĩonĩ sya kũendeea kũmathũkũma Akenya. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia, tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni agenda. Wacha fitina, wacha ukabila. Ule mtihani wa mwaka ujao wa 2027 wa kura, marking scheme, lazima mtu awe amefanya kitu. Lazima mtu awe na track record. Wale wako na track record ya maendeleo, hebu nione two term ya rais. Wacha nione two term ya rais. Aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Ĩngĩ nũendeea kũthingĩlĩĩla kana kĩeleelo kyake nĩ kũmathũkũma Akenya kwa wĩthĩanu. Aweta kana kũseũvw'a kwa silikalĩ ya ũmwe kana broad based waĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa ene nthĩ kĩla kona. Na ndio mimi nimesema hivi, mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident. It was not by default. We created the broad-based government so that we can bring all the people of Kenya together, because in unity we can succeed, and unity is strength. W'oka kavindanĩ kala evikĩte kauntinĩ ya Taita Taveta kũthũima na kũvingũa mĩlatĩ ya kĩmaendeeo wĩvo mũlatĩ wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kuma Voi nginya Taveta na ũla wakwamie kuma mwaka wa 1995. Mheshimiwa Rais, yale umetufanyia, reli ndio hii twaiona. Mheshimiwa Rais, barabara ya Taveta Njukini, Taveta Jipe, Taveta Eldoro. Mheshimiwa Rais hapa hapa kasema Kasarani, Sagala, Maungu, Kasigau, hata hii ya Ndii kuelekea Kishushe mpaka Mwaktau, najua iko kwa process. Stadium ndio hiyo, soko ndio hizo. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nguvu uendelee na kazi hiyo. Hiyo railway ilikuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa watu wa Taita Taveta. Asante sana kwa kuweza kukwamua na kututengenezea hiyo railway ambayo itakuwa commuter train kutoka pale Voi kwenda Taveta. Kwa kututengenezea barabara ya Mto wa Mwagodi, hiyo ni tick. Kwa kutuletea barabara ya Sagala na Maungu, hiyo ni tick. Kwa kutujengea nyumba, hiyo ni tick. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni nĩkĩũtetheka na lelũ wa mbee vyũ wa lami ũla ũkwambĩĩa sokonĩ wa Machinery kwĩsĩla Kyũmanĩ kũthi Kyanginywa na kũkwatanĩsya ũla wa kuma Kibwezi kũthi Kitui kĩsionĩ kya Kalandinĩ. Atũmĩi ma lelũ ũsu nĩmoonany'a ũtanu woo maiweta nũkwaĩlya maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na mĩendele, vala mũteti wa kyama kya UDA kĩlionĩ mbunge kĩu kya Kibwezi East, George Mwangangi Kavusya, ũla ũnasukumĩie kũseũvw'a kwa lelũ ũsu ĩtina wa kũkomana na President William Ruto mwai ũmwe mũvĩtu, kũelesya ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati mingĩ mĩnene ĩla kĩlio mbunge kĩu kĩũtetheka nayo kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Mũlĩ Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Makueni. Watu wa Msau mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Msau, nione. President William Ruto enene. Nĩ lelũ wa kuma Machinery kwĩsĩla Kyũmanĩ Kyanginywa kũthi kũkwatanĩsya ũla kuma Kibwezi kũthi Kitui kĩsionĩ kya Kalandinĩ ũla Wakatano ũũ ũtumbĩthiw'e rasmi nĩ mũvĩa wa malelũ ma isionĩ sya ndũanĩ wa KeRRA kuma nthĩ ya contractor ũla ũkwĩkĩa lami. Amwe ma ene nthĩ ma Kibwezi East maelesya ũndũ methĩĩtwe mainyama kũũtũmĩa. Lelũ wĩthaa wĩ thĩna mũno, kwanza mũndũ akw'a ethaa na thĩna mwingĩ mũno. Ĩngĩ tũũtũmĩaa kũmũkwata na moko, tĩkamũkua na moko, tĩkamũtwaa mwendo mũasa mũno, nĩ kana tĩkakwata ngalĩ, nĩ kana akakuwa nĩ ngalĩ. Mheshimiwa witũ ũla twĩ nake vaa nĩ Kavusya Yui, na kwĩsĩla we esĩlĩte nzĩanĩ ĩla ya kũthi vala ve mũsumbĩ, nĩtwĩsĩ kana tũi ũndũ ũla tũtatonya kwĩkĩwa nthĩnĩ wa lelũ ũũ witũ. Nĩkwĩthĩwa yĩla kĩveti kĩũsyaa, kĩkua na mota, na ũũ nũndũ wa ting'i, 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 kĩveti kyu nĩkĩtonya ũthi kĩkakosa mwana, kana kĩveti kĩkakosekana, akana kakoka, na kĩveti tĩyasya. Kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East kĩthĩĩtwe kĩte na kĩlomita o na kĩmwe kya lami ĩtina wakyo kũtilany'a kuma kĩlio mbungenĩ kĩnene kya Kibwezi mwakanĩ wa 2013, vala kwĩanana na mavalũa ala mooneka nĩ kameme kaa ma mũvĩa ũũ wa KeRRA. Monany'a mũvĩa ũkwĩthwa wĩyũmbanĩtye kũseũvya lelũ ũũ wa kuma Machinery kũthi kumĩlya Lamberia. Eneo bunge la Kibwezi East, tumekaa na wabunge zaidi ya miaka nyingi sana. Mimi saizi niko na miaka 36, sijaiona lami pande ya Masongaleni, lakini tunaweza kushukuru Rais kwa msukumo wa aspirant wetu George Mwangangi kwa kuweza kutuombea barabara ya lami, jambo ambalo litaweza kusaidia miundombinu. Maendeeo ta aya, ethwa nĩtũũsũanĩa nesa na ethwa nĩtũkwendea kĩsio kitũ ũseo, o na makethwa maetwe nũũ na makethwa meetwe ĩndĩĩ, me maana kwitũ. George Mwangangi Kavusya, ũla mwai ũmwe mũvĩtu nasukumie kwĩkĩwa lami kwa lelũ ũũ ĩtina wa kũkomana na President William Ruto bomanĩ ya State House, aineena ĩtina wa kũũtambũka, nĩwaweta. Nĩtũneetisye lami ũngĩ wa kuma Kambu kwĩsĩla Ĩvĩngoni Nzambanĩ kũi Loitoktok nĩ kana andũ maitũ ma viasala maekae kwĩsĩla Emali maendete Loitoktok. Nĩtũneetisye lami wa kuma Kambu kũthi mbaka Ndalasyani, kũthi Nzoila, kũtheea Kĩteng'ei, mbaka Lũkenya. Nĩtũneetisye lami wa kuma Mũtitũ wa Ndei, kwĩsĩla ngalĩko ya Mavĩndĩnĩ, Mbetwanĩ, mbaka Makutano, Lũkenya. Na atwĩa isu syonthe ena mũvango nasyo, lakini twambĩĩe na lami ũũ wa mbee wa kuma Machinery, kwĩsĩla Masongaleni, kwĩsĩla Iulunĩ, kwĩsĩla Kyũmanĩ, Makutano, ũthi ũkaumaalĩle vaa Kyanginywa, wĩthĩe nĩwaraisisya viasala na andũ vaa nĩmatonya kwĩsĩla kwa laisi. Kavusya aiweta ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ĩngĩ kĩvathũkany'o ĩla kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East kĩũtetheka nayo kuma silikalĩnĩ ya President William Ruto. Nũkũtwakĩa soko ya Imbya Kambu Town, nũkũtwakĩa soko ya Imbya Mũtitũ wa Ndei Town, nũkũtwakĩa nyũmba ila syĩtawa affordable housing unit 300 vaya Kambu, na silanga ward syonthe nĩtũkwata silanga. Mũtongoi TV kuma Masonga, Kibwezi East, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo ya ũlei nĩyatangaasa kwĩkĩa ũmbano wa nthĩ yonthe kyumwa tũendete kũleana na kana kũleana na mavithũkĩa ma atongoi na aatĩĩi ma ũlei, mavithũkĩa ala meũweta ta mavũthĩĩwe nĩ silikalĩ. Maineenea Masakũ matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma silikalĩ kwa kũvangĩthya nduthi maivũthĩĩsya kĩko kya oyu mĩtũkĩ kũvithũkĩwa kwa seneta wa kaũntĩ ya Vihiga, Godfrey Osotsi. Maiweta ũũ nĩ wĩkĩĩthyo wa kana syĩko ii siendee na kwongeleka, mayenda mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩnĩ Raymond Omolo kũtia wĩa. Onesmus Kyalo na maũvoo asu. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla maweta ta ĩtongoetye kwa kũtũmĩa makundi moo ma mai kana goons kũthokoa na kũvithũkĩa atongoi ala meũkosea silikalĩ ĩsu. Maineenea ndambũkanĩ ĩyo kaũntĩnĩ ya Masakũ, atongoi aa nĩmaweta kana silikalĩ ya William Ruto nĩvalũkĩtye haki sya kĩdemokrasia sya ene nthĩ na kũlea kũsesea atongoi ala meũkosoa ũthũkũmi wayo. Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimwona hospitali jana. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Na mimi niambie hii watu ya ODM, wana broad based, akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo. Muulize mimi. Muulize mimi. Atongoi aa nĩmaweta kana ve na ũleelu mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na kũkonany'a silikalĩ ya William Ruto kwĩthĩa ĩna kĩkono kya kũtũmĩa amũika kũvithũkĩa atongoi na kũvalany'a mĩkutano yoo, vala mũandĩki mũtĩnĩkĩa mũvĩanĩ ũsu wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo watũlwa mũtĩ na kũkonany'a kwĩthĩa nĩwe mũtongoi wĩna mũfadhili wa amũika ala maũvithũkĩa atongoi na kũmomĩsya. Na mwenye kupanga ni Raymond Omolo, PS wa internal security. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omolo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omolo. Lakini yule goon mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi ili Kenya kusiwe na siasa ambazo ni za kuokoa nchi na kukomboa nchi. Atongoi aa nĩmakũlya Akenya kũkwatĩlĩla haki syoo sya kĩdemokrasia, vala maweta kana ũtongoi nĩ ndaĩa, ũneenany'a, umĩlu ũte na kũtewa wia nĩ silikalĩ. Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana. Watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi. Wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine, waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yako pia, fikiri eti kwa sababu uko na madaraka, kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu. Ndĩlivota Mlingo wa Mũvomo, Tongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa ndambũka yoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmathingĩlĩĩla kana President William Ruto no mamwĩnũkasya 2027. We nũkwĩtĩkĩlana namo? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, ĩĩ, Ruto nĩ one term. Nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nyie nĩngwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei, nĩw'o Ruto ndena vaati. Akenũka kwakya. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni, elolete kũengilelya ithanga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩ Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, malea ũnyaĩĩkana nĩvatonyeka. Ĩndĩ manyaĩĩkana vai kyoo. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩ kamwana ka kaũntĩ kuma Kĩasa Makutano kũu Machakos. Ĩ 2027 Ruto akenũka kwakya tene Ngware, athi mũsyĩ na athi ayũka nĩ mũandĩke wĩa wa mũjengo. Ũngĩ akasya, akenũkw'a nĩ Gen Z nĩ Martin kuma Ũtangwa. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtaminĩte maũvoo maitũ, tũkwĩthĩa tũendee na ũkunĩkĩla maũtũmani ala ũkwĩtha ũtũmĩte. Ndũkathi vaasa. kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Nakeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩ na kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Berita Mwĩthĩ kuma Kauti sub-county ya Kĩlungu nĩũendee na kũĩa andũ ma ngoo ya ũlau, silikalĩ, o ũndũ ũmwe na makundi ma kũtindĩkĩa akĩsya ene nthĩ malikĩlĩĩle kĩko kĩmwe vala we walũngilw'e kĩsionĩ kĩla watwaĩtwe nĩ mũsyĩ wa mũndũ mũka ũla matwaanĩiw'e na asyoka alũngw'a mũsyĩ kwoo. Berita eweta kwa ĩvinda ya mbee wa myaka 10 ta wĩthĩĩtwe ainyamaa nĩ vandũ va kũkoma, kyaũya na syana kũkwata masomo, ũndũ ũla ũmũlasimĩthĩtye kwĩthĩwa sikwota sokonĩ wa Nunguni. Ĩtina wa kwĩthĩwa alũngilw'e mũsyĩnĩ ũla watwaĩtwe, na ĩngĩ alũngw'a mũsyĩ kwoo. Titus Makau na livoti ĩsu. Berita eweta ta watwaĩtwe kĩsionĩ kya Mavĩvya Kĩthianĩ wodinĩ ya Kĩĩma Kĩu Kalanzonĩ kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, vala watwaĩtwe ta kĩveti kya kelĩ na vamwe na mũsee wake maathimwa na syana nyanya, na vala ĩtina wa mũsee wake kũkw'a kĩveti kya mbee kyamũlũngilye na kũlea kũmũnenga kĩlungu kya kĩtheka, kana malĩ ya mũsee wake na kũmũtia ate na va kũtũa. Natwawa vandũ vetawa Mavĩvye, kĩveti kya kelĩ, na twekala nĩ na mũsee twasyaa syana syooka ũvika nyanya, twĩkalĩte nĩ nake. Nĩw'o vavikie vandũ enda kũaany'a kĩtheka, enda kũaany'a kĩtheka, nĩw'o aũme make ma kĩveti kĩĩ kĩngĩ mambĩĩie ũmũthreaten kwenda kũmũaa. Nĩw'o wookie manũngya mamwĩa, "Yie, o na ketha ndũkwĩw'a no tũkĩtie kũmũlũngya." Nĩw'o mambithũkĩie mooka manũngya, maomboangany'a nyũmba, malika, masyoka, nĩw'o mũndũ mambĩnũkisye kwitũ, makomboete ngalĩ makatwĩkĩa vo, na matwĩnũkya nginya kwitũ, matwĩnũkya nginya kwitũ, nĩw'o masyokie maikũomboanga nyũmba, na maomboanga kĩla kyonthe kyaĩ nthĩnĩ, moombanasya makavĩvya, o na lĩu. Ĩtina wa Berita kũlũngw'a nĩwasyokie vala ũsyaĩtwe ũtũinĩ wa Kĩmandenĩ Kautĩ, vala maũndũ maendeeie na kwĩthĩwa ĩvia, na ma mũsyĩ woo mamũlũngya ailasimĩka kũtw'ĩkĩthw'a sikwota sokonĩ wa Nunguni na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ ma kĩthayũ. Mwĩĩtu wakwa akw'a, nake mũũme nĩwakw'a, atie syana isu inya, nĩ o vaa kwitũ. Ĩla waitie akw'a twamũthika, ĩndĩ nĩw'o twekalile andũ aa tũsyaanĩw'e namo malika kwasya syana nĩ mbingĩ. Matũlũngya na ũtukũ, twaenda ũkoma kanisanĩ ya AIC Kĩlome. Nĩvo twakomie vandũ va mĩthenya ĩtatũ, twĩsa kũkwata kasũmba yu kaa nevo vo tũilyĩ ũmũnthĩ ũũ. Na kuma vu wesa kwĩthĩa naĩvaa na ndithũkũma o kĩvalũa, kĩvalũa kya soko, kya ũtuta soko. Twooka kĩvalũa nakyo kyooka kyatilĩka kya vetha kya matũmĩki kya nai nĩkyenda lĩu, nĩkyĩkwenda kĩsomo, ndĩsyũĩkya ngũa. Mtama tukaenda shule, tukampa school fees, tulituma nikasoma 3 weeks, alafu tukatuma exams, sikufanya end term, tulituma fees. Mimi nataka kuwa tu daktari, but naona sitaweza sababu kaa siendangi shule. Na form 3, na term 1 nzomete 3 weeks, ina wiki 14, nĩ lack of fees. Kwosa kĩsomo yetu nĩ lack of fees, na ũsu ũla nĩkala nake nĩ sũsũ na nde na mbesa. Tunakuja tunakosa chakula, mavazi hatuna, so tunapata tu nje, msamaria mwema anatusaidia, anatuletea nguo. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ ũndũ ũmwe na makundi ma kũsukumĩa aki sya ene nthĩ kũlikĩlĩĩla nĩ kana kũmũtetheesya kũkwata aki. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Nunguni sub-kaũntĩnĩ ya Kĩlungu kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Asyai nĩmathuthw'a kavindanĩ kala mekũmbĩlwa nĩ mũvĩtũkano mĩsyĩnĩ kana ũkonya maũndũ ma mĩtwaano kũvetanga ithokoo syoo ũtee na syana nĩ kana kũsũvĩa mĩkalĩle yasyo. Ũtao ũũ waumwa nĩ Reverend Daniel Mũtuku, mũtavany'a kuma kanisa wa Royal Priest mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala ũkũweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe ikwata ũkũno kana mathĩna ma kĩlĩko na kũkũnĩka mĩkalĩlenĩ yasyo kumana na ithokoo sya kĩ-mĩsyĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyonzya o na masomo masyo. Kavindanĩ kau aikũlya mũvĩa wa kĩsomo kũtũma atai me mwanya masukulunĩ ma ndũanĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala syana syakũnĩka kumana na syĩko ii nĩsyakwata ũtao ũla waĩlĩte na kũtangĩĩa ũnĩ wa syana ii. Osea Kĩmanzi nĩ mwandĩki witũ. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Reverend Mũtuku eweta kana ithokoo mbingĩ sya mĩsyĩ nĩsyetae ũkũno mũno ilĩkonĩ na mĩkalĩlenĩ ya syana. Kĩtuminĩ kĩu, aimakũlya asyai kavindanĩ kala methĩwa na mĩvĩtũkano kũvetanga ithokoo kwĩ syana syoo. Mbĩthukĩĩsye kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe na ivathũkany'o katĩkatĩ wa ala matwaanĩte, o kana ala masyaanĩw'e mĩsyĩnĩ. na kũkethĩwa na ithokoo ikavikĩĩa ũkethĩa nĩkwethĩwa na kaũ, nĩkwethĩwa na kũneenany'a kũthũku kwa ndeto, na mũno syana sitũ nĩsyo syĩthaa syĩ mbinĩ ĩla kwethĩwa na maũndũ aa, na ĩla kwethĩwa na kaũ katĩkatĩ wa ala matwaanĩte kana ala masyaanĩw'e, mũno syana nini nĩsyĩthaa syĩ affected ilĩkonĩ syoo kana ona mĩkalĩlenĩ, na maisha ma syana sitũ maivinyĩĩkĩka mũno. Kwoou nĩngwenda ũneena na asyai nĩ kenda wĩthĩe nĩmethĩwa me na ũnyanya, kana me na ngwatanĩo, kana me na wendo. O wĩ o vo, Reverend Mũtukũ ayongela na ũkũlya mũvĩa wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana masukulu me na atai me mwanya kũmataa amanyĩw'a ala matonya ĩthĩwa makũnĩkĩte ilĩkonĩ syoo kumana na syĩko ta ii. Nũndũ ĩla kweethĩwa na ithokoo katĩkatĩ wa asyai, syana sitũ nĩsyo siũmĩaa mũno. Ĩĩ, na nĩsyendaa sukulu ũkethĩa nĩsyathi kwĩthĩa syĩ affected, ũkethĩa ona kũsoma kwĩna thĩna. Ngĩneena na mũvĩa wa kĩsomo nĩ kenda wĩthĩe nĩmanengane atai masukulunĩ maitũ, nĩ kenda ĩndĩ syana sitũ ila syĩthwa ivinyĩĩkĩkĩte nũndũ wa makaũ ala methĩĩtwe mĩsyĩ, wĩthe syana nĩsyatawa, nĩ kenda wĩthe ilĩko syoo nĩsyeethĩwa syĩkwatĩĩe masomo moo nesa. Kavindanĩ kau, aikũlya asyai kwosa ĩvinda ya kũkũlya ũtao kwĩ atavany'a na mũvĩa wa ũsesei kũmina ithokoo sya mĩsyĩ ũtee na kwĩka maũndũ mate maĩlu katĩ woo. Na ndĩkũlya asyai maitũ ĩla meethĩwa na kĩvathũkany'o, wĩthĩe nĩmamantha atai, nĩ kenda wĩthĩe nĩmamanenge ndeto ila syaĩlĩte kũmakwatany'a kwĩsĩla kũla kwĩ athũkũmi ma Ngai, mapasita maitũ, nĩsĩ twĩ na ma achungaji, kana athũkũmi ma Ngai mamanyĩĩtw'e, wĩthĩe nĩmamatethya na ndeto sya ũtao, na ĩndĩ ũkethĩa ndeto ikĩla mũno, wĩthĩe no mamanthaa ũndũ matonya ũkwata ũsũvĩo kuma kũla kwĩ ũsesei, ikundi sya ũsesei, nĩ kenda wĩthĩe kwĩna mũuo katĩkatĩ wa mĩsyĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatĩwa kwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtua, wĩ na ĩvinda mbĩte kuzu ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala President wa CAF Patrice Motsepe nũwetie kana ena mũĩkĩĩo yalata ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kwalany'a mathaũ ma AFCON 2027 kana mwakanĩ wa 2027. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. But it was actually delayed due to the President wa CAF Patrice Motsepe nĩwonanisye mũĩkĩĩo wake kwa ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua ĩũlũ wa kwalany'a mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027, o na ĩtina wa nzama ya kũthũima iwanza kuma kwa CAF kũtambũka vaa yalatanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua na kũweta kana iwanza kuma vaa Kenya na Uganda syĩvikĩĩte iwango ila syaĩlĩte sya kwalany'a mathaũ asu ma AFCON. Patrice Motsepe nĩwaisye kana ena mũĩkĩĩo kana Africa ya umĩlonĩ wa sua yĩna ũtonyi wa kwalany'a mathaũ mathaũ asu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vala ũwetie kana ndena nzika ĩũlũ wa Africa ya umĩlonĩ wa sua kwalany'a mathaũ asu. O na ũu wĩ o vo, Motsepe nũwetie ta kwaĩ na mathĩna manini ĩvinda ya mathaũ ma CHAN, mathĩna ala mathĩnĩkĩiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Motsepe nũwetie kana ethĩwa itambũka vaa Kenya mweinĩ twathi kũendeea kũthuthya